Pei Joshua bung 24 cang 14, 15nak te ka rak siar ding. Curuangah Bawipa cu ṭihzahnak thawn biak uhla, amah ih hna cu rintlak zet le thinlung takte in ṭuan uh. Nan pupa pawl in Mesopotamia ram le Izipt ram ih an rak biakmi khuazing dangdang pawl cu hnongthlang uhla, Bawipa cu rian uh. Bawipa nan ren duh lo a si ahcun tuihsun ah hin hrilh uh. Mesopotamia ram nan pupa pawl ih an rak biakmi khuazing maw nan biak sawn ding? Asilole atu ih nan umnak ram Amor miphun pawl ih khuazing pawl deuh so nan biak ding? Hrilh uh. Kei le ka innsang cun Bawipa kan biak ding a si, tiah a ti. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuahnak peksak hram seh. Hitawk ih Bawipa kan bia ding timi, bia timi hi rian ti thawn a bang aw a si. Serve, Pathian rian, Pathian hnaṭuan. Silen, tuizan ah hin ka lungawi zet ih tu hrawng cu caan a pehpen ka ngah ih, Sunday ka ngah ih, tu ka nei ih, cun damte um le khawmpi ah ka nei lala ding a bang ih, neih lo le khun a khat ve vangvang ih, cumi neih caan te ah cun kan run peh mai ke, midang tla kian lo mai ih, tuizan ah nubu pawl in caan rak vauhnak par khalah ka lungawi zet. Cule nubu thupi hi ka sermon lai ka thei hrih lo ih, cun ah kum tla cem zik si. Cumi thawi pehpar aw in Bawipa asilole Pathian duhdawttu innsang ti kha si ih, cumi lam kha tam nawn kan ngai zo in ka thei ih, Pathian duhdawttu innsang cu ziangtivek an si, ziangtin kan thei thei ding, Pathian an duhdawt le duhdawt lo ziangtin kan tah thei ding, tahfung tuizan kha pathum teng ka run hmang ding ih, innsang hi a thupi zet ih, khuatlang siseh, pawlkom siseh, cozah khal sisehla, innsang a hnget ih a khauhkhah lo ahcun khuatlang ṭha cak neih ngaingai a theih lo. Cozah ṭha le hngetkhoh neih ngaingai a theih lo. Pawlkom khal cu thotho si. Cumi hmuahhmuah hi innsang ihsi ra suakmi si ruangah innsang a caknak dingah le innsang a hngetnak dingah cun innsang tinin Pathian kan duhdawt taktak ih Pathian kan ṭihzah ih Pathian mithmai hawl ih kan nun lawnglawng ah a hngetkhohmi innsang kan si ding. Cumi si cun pawlkom ah, khuatlang ah, cozah rampi tiang khalah a hngetkhohmi, rinsan tlakmi kan suak thei ding si. Cumi si ruangah a tawizawng kan rel si ahcun a foundation ngaingai cu innsang a rak si. Curuangah innsang hi a thupi ngaingai. Innsang Pathian an duh ih Pathian thu ih an nun lo sile, khai innsang kha kan Bible vek sile cu rei a awh lo hau kho. Pathian thu ih a ding lo rengreng, Pathian duh lo, hiarhalnak nei lo, khawvel nomnak dawi tuk, mai tisa duhnak dawi tuk, mai ruahnak thupiter, Pathian thu Bible le Pathian duhdan thawi nun tah aw ih rem awk tum lo, mai rem ti le ṭha ti dan ih feh pohpoh innsang hi an nuam lawk men thei, sinain rei an awh lo, an bal sal ṭheu si. Cumi si ruangah nunau khalin, mipa khalin, fate khalin Pathian ṭihzah kan zir ih, Pathian duhdawt kan zir ih, Pathian thu vek ih ke kan kar ding ih a thupi bik si. Cumi ah tuizan ah tahfung pathum a si le cuvek Pathian duhdawtmi innsang, Pathian a duhdawttu innsang kan theih theinak dingah tahfung pakhatnak cu Pathian a duhdawt taktaktu pawl cun a pakhatnak ah Pathian hi pakhatnak ah an ret. A pakhatnak ah Pathian hi pakhatnak ah an ret. First place, ti aw. An nunnak ah, an innsang ah Pathian hi a hmaisa bik ringring. Pakhatnak timi cu hmaisa bik tinak si. Cumi hi Joshua bung 24, cang 14 ka rak siar ding ih Joshua in hitin a ti, "Bawipa cu ṭihzahnak thawn biak uhla, amah ih hna cu rintlak zet le thinlung takte in ṭuan uh," ti si. Kan innsang ah Pathian hi a thupi bik, hmaisa bik, a pakhatnak ih kan ret lo a si ahcun Pathian kan duhdawt kan ti rero khal le cumi hi a rak lem ho kho. Pathian hnak ai ret thupimi kan neih, Pathian hnak ai kan hnaṭuan tla a rak thupi men ding, Pathian hnak ai kan leknak tla thupi men ding, Pathian hnak ai tlawngkai tla, fimthiam zirnak tla, nomnak tla kan ret thupi si le Pathian kan duh taktak lo tinak si. Cumi cu bumawknak phunkhat a si. Curuangah hitawk ah hin Pathian a pakhatnak ih ret timi hi Matthai bung 6 cang 33nak ah a ram le a felnak hawl hmaisa awla thil dang hmuahhmuah a lo pe bet ding a ti ho ko. Curuangah Pathian hmaisa bik ih ret hi leidan khalah thluasuah donnak, hmuingilnak, kan ṭulsammi hmuahhmuah hi Pathian in a thei keukeu ho ko. Curuangah thil dang buaipi ding tam zet um na cingin Bawipa ka nunnak ah nang hi pakhatnak ka lo ret si. Keimah lawng ka si lo, ka nupi ka fate kan innsang in nangmah hi a hmasa bik ah, number one ah, kan nunnak ah thupi bik ah kan lo ret a si ti kan nunnak taktak cumi kan buaipi si le taksa dan ih kan ṭulmi hi leihpuai a ra mai ho ko. Minung tampi cu a leihpuai sawn kha kan rak dawi hmaisa ih a thupi bik dingmi kha kan rak daithlan ṭheu. Cumi si ruangah kekkuainak, buaibainak um. Hitawkah Matthai bung 6:33 sungih a ram le a felnak hawl hmaisa, hawl timi, "Seek ye first the kingdom of God" timi, seek timi khi Strong Concordance ah ka rak zoh ih ziang hnga a sullam si ding ka ti ka rak zoh tikah, cumi ah ka hmuhmi cu khatawk ih hawl timi hi ziang hnga Baibal cang dang a run pe ti si le, Herod in naute Jesuh kha thah tumin a hawl kha cumi Baibal cang a run pe. Cunah ka thinlung ah vung fiangmi cu Herod in naute a thah tum a hawlnak san cu a ruahnak ahcun ka that lo a si le siangpahrang ṭuan ding ih keimah sawn hi ka dinhmun, ka sinak, ka ia thu ka piuh thei si. Curuangah ka tohkham ka hum ringring theinak dingah cun hi naute Jesuh hi ka thah tengteng a ṭul a ti. Curuangah a hawl si. A hmuh lo tikah kum 2 tang nauhak khai area zate kha a that thluh ti si. Curuangah Herod ih hrangah naute Jesuh hawl hmuh ding kha ziangtlukin a thupi a ni hrangah ti. Cumi vek cekci in a ram le a felnak hawl timi kha Herod in a se zawngin amai nunnak humhim duh ah, a tohkham a ia thu humhim duh ah naute thah ding ih a hawl vekin nang le kei in kan innsang in Pathian a ram le a felnak, amah Pathian kan hawl hmaisak, kan thupit hmaisak, kan ret hmaisak, kan duh bik ding kha Pathian a duhdawt taktaktu innsang tahfung pakhatnak cu si. Cumi hi a thupi ngaingai. Cuti si ahcun nitin kan caan hmanmi ah hin Pathian hrangah caan kan nei maw? Sungkua in a ṭul thlang cu pakhat lawng ngah lo, pa lawng ngah lo, nu lawng ngah lo, fate lawng ngah lo. Family, innsang a si cun kan sungkua in Pathian hawlnak, Pathian hrangah ziang hnga tuah tlangmi kan neih a um tengteng ṭul si. Cumi ahcun simple te si nain tuah tengteng ṭulmi cu ziang si ti le Bible siar tlangnak si. Bible siar tlang, sungkua tein Bible kan siar tlang ding. Pahnihnak ah sungkua tein thlacamnak kan nei tlang ding. Saupi a ṭul lo. Nauhak nei nu le pa hrekkhat kan fail ṭheu le ka theih ṭheumi ziang si ti le rei tuktuk thla an campi ṭheu. Kha cu nu le pa malte khetmi lo deuh ka ti men. An na deuh pang ke maw? Nauhak level kha theih ṭul ti. Ziangahtile nu le pa vekin an hiar hal hrih lo. An nauhak lai an theithiam hrih lo. Cunah minute 2, minute 3, minute 5 te maw an kum ih milin tuah ṭul. Mah lawngte kan tuah tengteng dingmi cu Bible siar tlangnak kan nei ding, thlacamnak kan nei ding. Bible siar thei hrih lo, kum 4 kum 5 tang an si le cu Bible story, picture Bible story te, zuk ummi Bible te kha kan nei ding si. Kei tla ka lei, kan inn ah nan rat le nan hmu ding. Mirang Bible si, zuk ummi te. Kum 5 hrang a um, kum 5 tang a um, anmah kum milin a um. Cumi zukte nan zohpi ding ih reipi tla ṭul lo, zan ih zawngte ah kei tla bu hnih lai ka lei ih zan ih zawngte ah thla kan cam hlanah ka vun topi, zuk ka zohpi, zuk zoh cun paih zet cu, Noah tilik pawl, Kain le Abel pawl, khi Babel lungdawl pawl, khami pawl kan zohpi, cumi kha kan sim phah, an cing si. Bible picture, Bible story a bu hi voi thum voi li lai ka ṭheh suakpi si. Tu hin Falam Bible GEC, MEC tlawng an kai ih Falam ca an siar thiam ih tu hi Falam Bible hi an siar rero. Ka man lo le nun siarpi, thlacam zawngte ah tawite, cumi tuah lo khan a ngah lo. Khami kan tuah tengteng. Cumi kha tuizan ah ka run cuah awknak si loin kan tuah dante ka lo sim, kan zir ve dingah ti innsang tinin. Cumi hi kan neih a ṭha, Bible tla hi kan neih a ṭha. Cule nauhak siar thei dingmi tlawngkai Mirang ca an thiam zo si le cu Easy to Read Bible ti vek, TEV Bible ti vek tla hi kan leisak ding nu le pa in kan ret ding. Birthday ah birthday cake tum pipi 200 300 man a ti nauhak ti per thlui cem, cumi hman kan ui lo si lo maw? Upa rori khal le rak birthday cake rak i thei nawn tla um tio. A yang a si khal le cu thuran sehla. Khami ah tangka kan hman vekin cabu khal kan neih ṭul ho kho. Cabu siar ding, kan ret ding. Tu kei tla hi Bible lei ka uar zet. CLC te tla tu ba te tla kan fang ih. Ka fapa in ziang ti ti le, Bible na nei tam tuk si, Jesuh na lei rero in ti. Ziang ti le, Bible version dang dang kan siar ding. Inn sungah ka ret, inn lengah ka ret. To vete vun lak ol ih siar cih ol dingin. Bible siar ih ret ṭha tuk, bizu to deng vek ih ret tla cu nan siar lohli thei lo ding ho kho. Hrekkhat tla cu puan in tuam bet ih bizu to dengah kor bilmi pawl nen thluh bet lai ti aw. Sermon pek le khui ah so ka Bible ti hawl kha maw? Hmu nawn lo kha. Kha vek ding si lo. Bible hi tampi kan nei ding. Innsang pakhat, minung pakhat in pakhat kan nei ding. Phone hman minung pakhat in pakhat kan nei si ti aw. Bible nei lo, ti vek cu cang thei lo. Cumi kha ka vun rel duh bikmi cu Bible kan siar tlang tam a ṭul. Nupa tla hi movie zoh tlang ahcun kan hni hur ho ih Bible siar tlang caan kan nei lo le rei ah, rei kan awh lo ding ho kho. Nupa tein Bible tla siar tlang ding si. Sia Hre Kio ta, himi vek maw? A bang aw. A dangdang khal neih lo ding. A bang aw maw? Bible paisa ui ruang ih, nui ta, nui pasal nei hlan ih nui kinmi kha king ih Bible dang lei duh nawn lo ti vek kha a ṭha lo maw? Kha vek khal kha. Bible an zuar tinten kei ka hrel lo, ka lei ringring. Cule ka siar cawk lo khal le midang ka zem si. Tu tla hi voice in kuat ih siapa Bible in ṭhen aw an ti. Aw, sia kan ton aw le ka lo pe ding ho ka ti. Bible kan nei ding, kan siar ding, an siar thiam lo le a zuk in kan zohpi ding. Tu Malaysia kan um, ram ṭha kan um, Pathian zarah sumpai tla, kan vun tum ṭenṭo ahcun 40 50 100 cu a har lo ho kho. Cumi cabu te kan lei ding, fate kha kan retsak ding. Kanmah ih kan sim thiam lo khal le zuk an zoh, an zoh ih anmah an lo sut mai ding. Nunu himi ziang so, hi ziang so papa an lo ti mai ding. Cumi ah khan na sim ding ih Pathian thu cinung na rak tuh rero ho kho si. Curuangah Pathian duhdawttu taktak innsang cun Pathian a pakhatnak ah an ret ih an thupiter ih thlarau lam thil ah uimi sumpai khal an nei lo. Paisa tam an nei lo ding nain a ṭulnak ahcun an khawl ṭenṭo ih an tuah ṭulmi cun tuah mai si. Curuangah innsang in Bible kan siar tlang ding, thla kan cam tlang ding, a pathumnak ah innsang in biakinn ah kan khawm tlang ding. Zantin khawm cu a har men thei, ka theithiam. Mah lawngte colh ni tal hi cu sungkua ih khawm tlang tengteng ding si. Colh ni kan ngah lo. Amah lawngte Malaysia colh ni off thei lo an um kha cu thuran si, a poi tuk cumi cu. A ṭha cu ka ti lo nain, ziangawk ti ṭha khami cu. A cang thei si ahcun, a ka lu na deuh men, ti vek men ih khawm lo men kha ngah lo. Homework ka nei ti kha ngah lo. Colh ni ah cu homework tuah ngah lo. Saturday ah homework zaten tuah ṭheh ding. Colh ni zing cu Sunday school kai ding, khawm ding, zan khal khawm ding. Khami kha sikan neih ṭul, sungkuate khawm ding. Tio. Cumi pathum hi kan tuah tengteng ṭul ho kho. Bible kan siar ding, Pathian thu kan zir tlang ding, thla kan cam tlang ding, pumkhawmnak sungkuate in kan feh ding. a cang thei si le feh tlang, tlung tlang sehla. Na kan i pastor cu ngah lo caan le zing ah kan rak feh ṭheu ti. Cun khawm cia le meeting um lala ih zan 11 10 hnu lam ti vek tlung ṭheu si. Layman nannih man na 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 tla cu pok tlang uh, kut kai aw uh, pa hu tete sung vekin ti aw. Ka uar ngaingai si. Nau an khor in nupa ten lai ah nau kha ti ding si. Biakinn ah hruai tlun khal le tlung tlang. Man tho si, nupa khal le hngak lo tlan toh toh ti vek kha a kaih lo ho kho rangcang dawi bang e ti aw. Curuangah upat hnu khalah kut kai awk kei ka lo hmuh, ka lo uar zet si. Kutte nan kai ding. Duhdawtnak a vung thuk ho kho. Ok, ka lam khat tawk hrih sehla ti aw. Kan caan hi 9 le khuai ti zo fawn ih ka ding tlai deuh ih pahnihnak ka feh zurzo mai ding. A pahnihnak Pathian duhdawttu innsang tahfung ziatin kan thei thei ding ti si le Pathian hna an ṭuan tlang. Pa lawng hnaṭuan a ngah lo, nu lawng hnaṭuan a ngah lo, fate lawng si lo, sungkua in Pathian an rian si. Joshua in hitin a ti, bung 24 cang 15nak ah, "Kei le ka innsang cun Bawipa kan rian sawn ding." Kan rian sawn ding a ti ho kho. Thil dang rian ding tampi, tuah ding tampi um, sipuai, business tla, pawisa an hawl sia cun ngah ding tu Malaysia ti vek ram ṭha tla cun nungcang ṭha zu in lo, nun ngai tlai phot a si ahcun pawisa na dawi le pawisa na ngah ding si. Hnaṭuan ṭha tam tuk, tu Australia an thleng, US an thleng, company tiang tla nei thei an um, caan zir hnaṭuan an teimak cun inn le lo an sirh, an sak dutdo mai si. Asinain minung tampi cun khami taro rian dawi ih Pathian kha an thlahthlam si. Pathian an daithlan. Zing 4 ah tla hnaṭuan an feh zo cu an law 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 si. Ruat to la. Zing 4 hnaṭuan feh zo. Nitin colh ni lawng colh hnaṭuan tenren le tenren em em. Thil lei mai mai lo. Hrekkhat Malaysia ih an hruh keltu tiang hruh lai tla ka hmu aw kho. An tenren dan cu, ka nu le pa an si pang ke ti ka phang ngaingai. An sumpai liang lo khuasawn hman thlo ding ka thei lo, tiah an khawl thluh cu. Cumi cu ka rualpa pakhat in Malaysia um lai kan rel tlang ṭheu ih, tu US ah va feh in simmi cu, Sia Thawngte, khai kan rel romi kha maw, Malaysia um lai kor hruk pa kha an inn ka leng ih an len dan cu ti ho kho. Neih cun nei tuk. Cunain thawmhnaw lei siang lo rori. A ṭet lai hlan lo hruh si, thawmhnaw hi rak ṭet har ve tak cu si ti aw. But kha le. Cumi ka vun rel lo cu sumpai ta rori dawi, khawl ta rori, bank account ah tangka ret ta rori na ret thei ding. Asinain Joshua in a ti, anih cun kei le ka innsang cun pawisa kan rian lo ding. Thil dang tampi um nain Bawipa sawn kan rian ding ti si. Cumi ding cun nupi le fate in pawisa hnak ah in Pathian hnaṭuan, Pathian hrang in pumpek awk an hril sawn theinak dingah cun pa bik in Pathian thu in a hmin neh nasa tinak si. Pathian thu fiang ko dingin a zirh neh, a kaihruai neh, a nun in a piah tinak si. Hebrai bung 11 cang 24, 25, 26, 27 nan siar si le khan ah nan hmu ding. Mosi in a rung upat tikah a ti, Faro ih fanu ih fapa si ding kha a hnawl ih, Izipt lennak hmuahhmuah hnak ai in le Izipt ram ih nomnak hmuahhmuah ai in Pathian mi pawl thawn nelrawn ramcar ih harsat zonzaih tuar kha a hril sawn a ti. Ziang ruangah tile lehhnu sunlawinak kha a ruahsan ih hmuh theih lo Pathian kha hmu vek ih a um ruangah a si, a ti. Pathian min thangṭhat um seh. Curuangah Mosi in leitlun lennak, nomnak, minthannak, siangpahrang yaṭhu tiang ngah thei, Izipt lennak hmuahhmuah kai thluh thei, Izipt ram ih nomnak hmuahhmuah zu ṭhaṭha, nunau duhtawk nei thei a si nain cumi hmuahhmuah kha dungah a tan men, a hnawl men si, a hnong men. Pathian mi thawn harsat, nelrawn ramcar ih khui ah ziangtin kan cawm aw ding ti thei lo, Pathian kutcak hngak ih um kha a hril sawn. Cucu lehnu ih sunlawinak kha a ruahsan ruangah a si, a ti. Pathian thu a hmuh feng tuk ruangah khai nomnak hmuahhmuah kha a tan thei ho ko. Cumi lai ka khaini ka bang thei lo ti tla cu a nep e. Ti aw, khaini hmuam na um pang le, sorry maw? A nep zia ka vun tahṭhim men si. Khaini tengteng lo tla si thei ti aw. Zing ka tho thei lo ti vek. Zan ih zawng cu thaizing cu nai 4 ah ka tho ding, Bible ka siar ding. Bawipa in bawm aw, hallelujah, amen ti. Ti aw. Thaizing rung thleng ih 9 khalah tho thei lo. 10 ti a, 4 ah ka tho lo zo pei lo. Tip zingah si men seh ti ṭhin vivo kha ti aw. Zing tho thei lo men tla cu a nep zet ding si. Pathian an sungten Joshua te sungkua cun Pathian rian ding an hril si. Fate hi maw Pathian thu in um hi ro hmuahhmuah lak ih ro ṭha bik ho khaw si. Pathian thu in um lo cun, sui tampi khal tan awla, bank account ah tangka tampi khal tan awla, zin peng an zawh cun rei lo te sungah a hlo thluh thei si kha. Nain Pathian a pakhatnak ih ret, Pathian duh bik ding, Pathian hnaṭuan a duh biktu si ding ih na zirh ngah, na kaihhruai ngah a si ahcun, zianghman nei lo in tan khal awla farah in a um cuang lo ding, rawl lo in um cuang lo ding. Pathian in a mei lamah a ret lo ding, a lu lamah a ret ding, a khaisang tengteng ding si. Joseph zoh awla a rinum dan khi Jacob in a zirh ngah tuk ho kho. Jacob in nun sukso zate hi Joseph in a nauhak lai cun a hmu thluh. Ziangtlukin Jacob in Pathian a rinsan pawl Joseph in a hmu. Cumi tikah camping a kai dah lo, Sunday school khal a kai dah lo, kannih vekin ni thum zan khal a khawm dah lo. Nain thawnginn a thleng, Egypt a thleng, Pathian hmaiah a hnget ringring si, a rinum ringring si. Zianghman a nei lo. Asinain Pathian in Egypt hruaitu lu bik ah siangpahrang level ah a ret si. Pathian min thangṭhat um seh. Jacob in neih le siah a tan lo ho kho. Asinain Pathian thu a um tikah, Pathian hrangah a rinum, Pathian a rian tikah, hitawk ih Pathian rian timi hi, concordance sung khalah ka zoh sal ih khatawk ah slave ti si. Pathian hrangih sal ih tuah aw tinak si. Pathian rian timi cu sal timi cun amai ṭham a nei nawn lo. A pupa ih duhdan in a nung si. Amai duhdan nung nawn lo. A duh tiktik khalah rawl a ei thei lo. A duh tiktik khalah it thei lo. A pupa ih a fial vekvek in a tuah. Cumi kha sal si. Curuangah hitawk ih Pathian rian timi kha Pathian sal ah an tuah aw tinak si. Himi a thupi ngaingai ti aw. Tu kannih cu kan paih caan ah kan khawm ih paih lo caan ah khawm le kha kha Pathian rian a si lo aw. Hlah piah men si ti. Kan ti taktak lo tinak si. Pathian rian taktak cun minung mithmai khal an zoh lo ih Pathian rori an zoh ih Pathian duhdan nung ding rori an zuam. Jesuh in kei ka rawl thaw bik cu i thlahtu ih duhmi tuah le i fialmi hnaṭuan ṭheh suak hi si a ti. Johan sungah. Cumi kha sal lungput thawi Pathian rian a si. Pathumnak le netabiknak ah, a pakhatnak ah Pathian hmaisabik ah an ret, pakhatnak an ret, pahnihnak ah Pathian an rian, rian timi cu sal ah, Pathian ih sal ah an tuah aw, anmai duhdan in nung lo, Pathian duhdan in an nung si. Pathumnak le netabiknak ahcun zumnak thlaici kha an tesinfa an tuh vivo. A hlan ih zumnak thlaici ka rak theih ṭheu cu, Pastor an ra ih Crusade rat tuah ih ka nun zumnak thlaici ka lo tuh a ti, tangka rak pe ṭheu ti a ṭha ve ko. Cumi rah tla kan si men thei kanmah ih maw? Tam cu rak pe thei lo nan. Nan khami kha ka sim tummi si loin ka sim tummi sawn cu te le fa kha Pathian thu, Bible thurin, Bible doctrine, Pathian thu an nun sungih, an thinlung sungih tuh ngah kha si. Cumi cu Timote cakuat pahnihnak, bung 1 cang 5nak, Paul in Timote hnenih ṭongmi te kha ka vun siar ta ding. Zumnak fel na neihmi kha ka cing ringring a ti, zumnak fel na neihmi kha. Cuih zumnak cu na pi Lois le na nu Zunis in an rak neihmi zumnak a si. Atu khalah cuih zumnak cu na nei lai a si, a ti. Pathian min thangṭhat um seh. A pi in Pathian a theih fengnak, a kaih fengnak, zumnak fek a neihmi kha a fanu Lois hnenah a zirh. A fanu Zunis in a fapa Timote hnenah a zirh lala. A nauhak tette lai a si hau khaw an zirh. Zu in a thiam hnu nan crusade an ko ti fang si lo hau khaw. Tlai tuk zo khami cu. Kawlram lawng cu cawngpung hrawng kha maw? Cawngpung thiam hrawng in home crusade tuah sak ti kha a tlai tuk. An nauhak tette lai, Timote hi zoh awla, na nauhak tette lai sin rundamnak thei thei ding khawp ih a lo tifim theitu Ca Thianghlim pawl na zir zo, cuih thu ruangah rundamnak na ngah thei a si, a ti kha. A nauhak tette lai sin rundamnak ngah thei ding khawp ih fimnak petu Ca Thianghlim pawl kha zirh a rak si zo. Kan fate kan zirh maw? Maw an kiang kan phun rero ha? Mandali ek zit bang ih zit rero ti aw. Kan ṭongmi pawl hi an rak record hau ko. Innsang kan umdan, kan thupitirmi, kan man ve tein phone lawnglawng maw kan hman? Phone hman lo cu a ngah lo, hman ṭul. Asinain a caan limit um ṭul hau ko. Nupi nu pacang papa rawl ei phah khal ih phone zoh rero, rawl na duh lai maw ti khal ih thei lo. Zoh rero, rawl duh maw thei lo, ir ro. An nun, cu maw na duh ti, room ah vung lut ti, a vun call. Ring, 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 hello ti, rawl na duh lai maw ti. Hmaton ih biak a theih nawn lo ih phone call lawng in kha phone zoh. Aya, ti an nu a um nawn lo cu, ihkhun ihsin ra suak. Ka lo be rero, na thei lo pi, phone call, phone lawnglawng na zoh si a ti. Nupa tla ti aw be aw nawn lo, kha ve um thei. Cumi fate in copy hau khaw. Kan Bible siar khal in hmu dah lo, thlacam khal in hmu dah lo, cabu ṭha ṭha siar khal in hmu dah lo. Phone lawnglawng, phone lawnglawng. Lek rero, lek rero, leng rero men si ahcun kan fate hnenah zumnak nung thlaici kha kan tuh ngah lo ding si. Cumi si ruangah Pathian a duhdawt taktaktu innsang cun an strict hau kho. Len caan an leng, lek caan ah an lek, lek lo ding tinak si lo, phone hman lo ding tinak si lo, asinain a caan tein nei. Family time in Pathian thu simawknak, thlacam tlangnak, thlarau lam thu kaihhruainak, cumi hi kan daithlan asile kanmah nu le pa Pathian kan duh ve nain kan fate san ah an hlo thluh ding hau kho. Curuangah Timote a result cu ziang si tile, Paul khi zoh la mi ropi zet si cu. Dungthluntu hmuahhmuah lakih mi ropi, Bible thukham thar ngan tam bik, vision van thuah thum tiang khal va thleng, missionary khal ṭum thum tiang rori feh, kawhhran khal din tam bik, thil makmang bangza khal tuah mifim zet, mi ropi zet level ah Timote kha rawngbawltu ah a rung cang thei hau kho. Cucu ziang ruangah si tile, anih Timote van tla a thleng lo, thil makmang bang tla a tuah lo, Bible ah zoh la nan hmu lo ding. A ropi ciamconak dang kan thei lo nain sinain faith, zumnak thlaici a pi ihsin, a nu ihsin, fek zet ih tuhmi si ruangah Pathian thu ah a khong ṭheuṭheu si. Pathian thu ah a fek si. Pathian thu a thei tikah Paul level rori in larawknak hmutu, Jesuh thawi khal ih tong aw ṭheutu Paul level rori rawngbawltu ah a rung cang thei si. Pathian min thangṭhat um seh. Cumi kha hmakhatte ah zarhkhat crusade men ah a suak lo hau kho. A nauhak tete lai sin an rak zirh rero, an rak kaihruai rero si. Zianghman a theihthiam hlan ihsin, ABC a siarthiam hlan ihsin, Pathian in a lo duhdawt, Pathian in lei le van a sersiam, leitlun rundam dingah Pathian a ra, sual thu rundamnak Khristian nun, nundan mawi ziangkim kha nu le pa'n an rak zirh. Timote tla cu a pa tla hi biaknak Khristian si lo, Greek mi si cu. A nu hi Judah mi si. Miphun dang ih nu le pa miphun dangdang nei awmi si. Cumi ah tulai vek sehla cu Greek biaknak ah khawvel mi ah suak ding. Asinain an nu in Judah biaknak, Pathian nung biaknak ah a kai ih a pi a nu ih nu zumnak kha a zirh sawng vivo a si. Curuangah tuihsun ni tiangah Timote ih zumnak hi Baibal tiang khalah run ngan a si. Timote cakuat pakhat pahnih tiang a rung umnak a si. Paul ih rawngbawlpi mi ropi zet ah cang a si. Curuangah tuihsun ah, tuizan ah kan zate in kannih teh Pathian kan duh kan ti si khawh. Kan innsang ah number one pakhatnak kan ret thei maw? Pahnihnak ah Pathian ih sal, Pathian riantu, Pathian ih sal siahhlawh ti dingin kan duhnak hnak ah in Pathian duhnak kan thupitter maw? Pathumnak le netabiknak ah zumnak fumfe teh kan nei maw? Kan fate hnenih ro hmuahhmuah lak ih ro ṭha bik hi Pathian thu zumnak ho kho. Cumi kan tuh neh asile kannih cu ni ni khatkhat ah leitlun kan babai kan suahsan caan a thleng leh ding. Cumi ah na zumnak, na doctrine, Pathian thu na kaihhngetmi kha na tesinfa tiangin an run kai vivo ding si. Cumi kha Pathian a duhdawt taktaktu innsang tahfung si. Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuah nan peksak hram seh.